Trommer. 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 Launa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Gler. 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 Tapa. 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 Ríkisborgari. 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 Borga. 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 Dýrmætur. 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 Heiðarleiki. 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 Berg. Berg. Trommur. Trommur. Lána. Lána. Annað hvort. Annað hvort. Gler. Gler. Tapa. Tapa. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Borga. Borga. Dýrmætur. Dýrmætur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Til. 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 Undra. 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 Stríð. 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 KM. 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 Belti. Belti. Belti.
Belti. Múrsteinn. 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 Dalur. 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 Fagna. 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 Klassískur. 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 Slys. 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 Til. Til. Undra. Undra. Stríð. Stríð. KM. KM. Belti. Belti. Múrsteinn. Múrsteinn. Dalur. Dalur. Fagna. Fagna. Klassískur. Klassískur. Slys. Slys. Ástíð. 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 Fullkomin. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Vandræði. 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 Skyndilega. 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 Hált. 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 Leiðari. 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 Hótel. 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 Álfur. Álfur.
Alvur. Alvur. Óhreint. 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 Árstíð. Árstíð. Fullkomin. Fullkomin. Fyrir utan. Fyrir utan. Vandræði. Vandræði. Skyndilega. Skyndilega. Hált. Hált. Leiðari. Leiðari. Hótel. Hótel. Álfur. Álfur. Óhreint. Óhreint. Leiðtogi. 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 Hliðið. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Skipstjóri. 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 Hoppa. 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 Aldaundi. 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 Svæði. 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 Flugvél. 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 Guð. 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 Sannarlega. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Hliðið. Hliðið. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Skipstjóri. Skipstjóri. Hoppa.
Hoppa. Aldaundi. Aldaundi. Svæði. Svæði. Flugvél. Flugvél. Guð. Guð. Sannarlega. Sannarlega. Ytri. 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 Demantur. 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 Hraði. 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 Alvöru. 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 Ljótt. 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 Sjálfstæði. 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 Myndarlegur. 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 Aska. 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 Flugvöllur. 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 Alþjóðlegt. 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 Ytri. Ytri. Demantur. Demantur. Hraði. Hraði. Alvöru. Alvöru. Ljótt. Ljótt. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Myndarlegur. Myndarlegur. Aska. Aska. Flugvöllur. Flugvöllur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Biðja. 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 Biðja.
Veðurfar. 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 Stormur. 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 Gera. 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 Umslag. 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 Hörmung. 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 Mikið. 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 Niðurstaða. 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 Þota. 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 Kenna. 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 Biðja. Biðja. Veðurfar. Veðurfar. Stormur. Stormur. Gera. Gera. Umslag. Umslag. Hörmung. Hörmung. Mikið. Mikið. Niðurstaða. Niðurstaða. Þota. Þota. Kenna. Kenna. Gleðinlegur. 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 Mínus. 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 Grínisti. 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 Rust. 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 Show. Show. Show.
sjó heil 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 telja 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 tevja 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 skiftast á skiftast á skiftast á skiftast á pennavinur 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 gleðinlegur gleðinlegur mínus mínus grínisti grínisti rust rust sjó sjó heil heil telja telja tefja tefja skiftast á skiftast á pennavinur pennavinur snjallt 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 ljúa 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 æðislegt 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 búast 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 vaskur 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 eyðileggja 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 forn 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 brenna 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 vestur vestur
Vestur. Vestur. Útlendingur. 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 Snjallt. Snjallt. Ljúga. Ljúga. Æðislegt. Æðislegt. Búast. Búast. Vaskur. Vaskur. Eyðileggja. Eyðileggja. Forn. Forn. Brenna. Brenna. Vestur. Vestur. Útlendingur. Útlendingur. Baðherbergi. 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 Reiðufé. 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 Fylgja. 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 Endurvinna. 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 Hátíð. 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 Kex. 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 Rött. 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 Fótbolti. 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 Hæll. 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 Fáir. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Reiðufé. Reiðufé. Fylgja. Fylgja. Endurvinna. Endurvinna. Hátíð.
Hátíð. Kex. Kex. Rödd. Rödd. Fótbolti. Fótbolti. Hæll. Hæll. Fáir. Fáir. Ásamt. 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 Þungur. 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 Ráðgáta. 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 Vitur. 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 Austur. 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 Suðurhluta. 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 Núverandi. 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 Banka. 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 Vinna. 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 Prósent. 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 Ásamt. Ásamt. Þungur. Þungur. Ráðgáta. Ráðgáta. Vitur. Vitur. Austur. Austur. Suðurhluta. Suðurhluta. Núverandi. Núverandi. Banka. Banka. Vinna. Vinna. Prósent. Prósent. Haf. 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 Haf.
Gröf. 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 Síðan. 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 Gras. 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 Fallara. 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 Mótmæla. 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 Fæst. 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 Reynsla. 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 Hjarta. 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 Umönnun. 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 Haf. Haf. Gröf. Gröf. Síðan. Síðan. Gras. Gras. Fallara. Fallara. Mótmæla. Mótmæla. Fæst. Fæst. Reynsla. Reynsla. Hjarta. Hjarta. Umönnun. Umönnun. Trúa. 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 Heiðarlegur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hlutfall. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Kjúklingur.
Kjúklingur. Samskipti. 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 Formi. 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 Framleiða. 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 Tilgangur. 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 Langt. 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 Trúa. Trúa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Íttu á. Íttu á. Hlutfall. Hlutfall. Kjúklingur. Kjúklingur. Samskipti. Samskipti. Formi. Formi. Framleiða. Framleiða. Tilgangur. Tilgangur. Langt. Langt. Leyfa. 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 Bjarla. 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 Titill. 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 Fjársjóður. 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 Ákveða. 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 Milljónir. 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 Leiða. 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 Bundin. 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 Hreyfing. Hreyfing.
Hreyfing. Hreyfing. Þakk. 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 Leyfa. Leyfa. Bjarla. Bjarla. Titill. Titill. Fjársjóður. Fjársjóður. Ákveða. Ákveða. Milljónir. Milljónir. Leiða. Leiða. Bundin. Bundin. Hreyfing. Hreyfing. Þakk. Þakk. Vissulega. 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 Byggir. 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 Hjálm. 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 Orka. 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 Þögn. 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 Armur. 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 Hraður. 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 Ótrúlegt. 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 Tukkling. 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 Ósk. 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 Vissulega. Vissulega. Byggir. Byggir. Hjálm. Hjálm. Orka. Orka. Þögn.
Þögn. Armur. Armur. Hraður. Hraður. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Tukling. Tukling. Ósk. Ósk. Blása. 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 Bókasafn. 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 Bráð. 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 Píramída. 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 Á. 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 Grár. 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 Höfuðborg. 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 Verkfall. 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 Alin. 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 Athuga. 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 Blása. Blása. Bókasafn. Bókasafn. Bráð. Bráð. Píramída. Píramída. Á. Á. Grár. Grár. Höfuðborg. Höfuðborg. Verkfall. Verkfall. Alinn. Alinn. Athuga. Athuga. Fitu. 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 Fitu.
Þótt. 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 Öld. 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 Flugfélag. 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 Setningu. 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 Erfitt. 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 Dómi. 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 Kostnaður. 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 Röð. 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 Kór. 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 Fitu. Fitu. Þótt. Þótt. Öld. Öld. Flugfélag. Flugfélag. Setningu. Setningu. Erfitt. Erfitt. Dómi. Dómi. Kostnaður. Kostnaður. Röð. Röð. Kór. Kór. Kerfi. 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 Sal. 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 Ís. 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 Metra. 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 Veltu. Veltu. Veltu.
Veltu. Tungumál. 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 Hækka. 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 Skíði. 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 Öfund. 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 Leið. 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 Kerfi. Kerfi. Sal. Sal. Ís. Ís. Metra. Metra. Veltu. Veltu. Tungumál. Tungumál. Hækka. Hækka. Skíði. Skíði. Öfund. Öfund. Leið. Leið. Uppskeru. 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 Vængur. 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 Veski. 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 Píanóleikari. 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 Stíl. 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 Útsýni. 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 Tímaritið. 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 Uppspretta. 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 Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Þreyttur. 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 Uppskeru. Uppskeru. Vængur. Vængur. Veski. Veski. Píanóleikari. Píanóleikari. Stíl. Stíl. Útsýni. Útsýni. Tímaritið. Tímaritið. Uppspretta. Uppspretta. Rólegur. Rólegur. Þreyttur. Þreyttur. Léttvæg. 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 Skipulag. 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 Atöp. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Dómari. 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 Erlendis. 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 Svan. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Norður. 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 Aðgerð. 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 Léttvæg. Léttvæg. Skipulag. Skipulag. Athöfn. Athöfn. Bankaðu á. Bankaðu á. Dómari.
Dómari. Erlendis. Erlendis. Svan. Svan. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Norður. Norður. Aðgerð. Aðgerð. Stúdíó. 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 Aftur. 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 Nema. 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 Skoðun. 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 Auka. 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 Einfalt. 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 Flóð. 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 Vegna. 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 Stöð. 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 Máttur. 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 Stúdíó. Stúdíó. Aftur. Aftur. Nema. Nema. Skoðun. Skoðun. Auka. Auka. Einfalt. Einfalt. Flóð. Flóð. Vegna. Vegna. Stöð. Stöð. Máttur. Máttur. Lest. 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 Lest.
Sjastnöðin. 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 Íta. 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 Ryðja. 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 Festi. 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 Vista. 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 Umferð. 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 Blautur. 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 Menning. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Lest. Lest. Sjastnöðin. Sjastnöðin. Íta. Íta. Ryðja. Ryðja. Festi. Festi. Vista. Vista. Umferð. Umferð. Blautur. Blautur. Menning. Menning. Benda til. Benda til. Klárt. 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 Avenue. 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 Þakka. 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 Stigi. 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 Aðskilja. Aðskilja. Aðskilja.
Aðskilja. Námskeið. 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 Hefðbundin. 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 Ský. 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 Mæla. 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 Þjófur. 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 Klárt. Klárt. Avenue. Avenue. Þakka. Þakka. Stigi. Stigi. Aðskilja. Aðskilja. Námskeið. Námskeið. Hefðbundin. Hefðbundin. Ský. Ský. Mæla. Mæla. Þjófur. Þjófur. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Diva. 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 Borð. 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 Busta. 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 Fyrirgefa. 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 Ráðleggja. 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 Skemmtilega. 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 Flugmaður. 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 Baka. Baka.
Baka. Baka. Meðlimur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Dýfa. Dýfa. Borð. Borð. Bursta. Bursta. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ráðleggja. Ráðleggja. Skemmtilega. Skemmtilega. Flugmaður. Flugmaður. Baka. Baka. Meðlimur. Meðlimur. Fjórðungur. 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 Skófur. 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 Skipun. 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 Uppgötva. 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 Frí. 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 Góðgerðarstarf. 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 Árið. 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 Meðal. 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 Bíta. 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 Blindur. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Skófur. Skófur. Skipun. Skipun. Uppgötva. Uppgötva. Frí.
frí. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Árið. Árið. Meðal. Meðal. Bíta. Bíta. Blindur. Blindur. Samúð. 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 Frjósum. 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 Herra. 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 Renum. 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 Tilraun. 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 Styttu. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Heiðursmaður. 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 Enda. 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 Samúð. Samúð. Frjósum. Frjósum. Herra. Herra. Renum. Renum. Tilraun. Tilraun. Styttu. Styttu. Átta sig á. Átta sig á. Nú þegar. Nú þegar. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Enda. Enda. Keppni. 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 Keppni.
Póstkort. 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 Ræðu. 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 Manna. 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 Vel. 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 Kvöldmatur. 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 Sími. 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 Hitastig. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Pop. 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 Keppni. Keppni. Póstkort. Póstkort. Ræðu. Ræðu. Manna. Manna. Vel. Vel. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Sími. Sími. Hitastig. Hitastig. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Pop. Pop. Venta. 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 Vöxtur. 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 Klientur. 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 Bjóða. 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 Strax. Strax. Strax.
strax. Bekkjarfélagi. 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 Keyra. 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 Frelsi. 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 Hverfa. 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 Skemmtun. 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 Venta. Venta. Vöxtur. Vöxtur. Klíantur. Klíantur. Bjóða. Bjóða. Strax. Strax. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Keyra. Keyra. Frelsi. Frelsi. Hverfa. Hverfa. Skemmtun. Skemmtun. Halda. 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 Raflaða. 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 Mila. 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 Meða. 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 Neita. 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 Fangelsi. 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 Dagatal. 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 Draugur. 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 Eigandi. Eigandi.
Eigandi. Eigandi. Cross. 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 Halda. Halda. Raflaða. Raflaða. Míla. Míla. Meða. Meða. Neita. Neita. Fangelsi. Fangelsi. Dagatal. Dagatal. Draugur. Draugur. Eigandi. Eigandi. Cross. Cross. Skrýmsli. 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 Byssu. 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 Kaffihús. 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 Fylla. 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 Turn. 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 Keðja. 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 Orsök. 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 Hægur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Vísindaleg. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Byssu. Byssu. Kaffihús. Kaffihús. Fylla. Fylla. Turn.
Turn. Keðja. Keðja. Orsök. Orsök. Hægur. Hægur. Hér að neðan. Hér að neðan. Vísindaleg. Vísindaleg. Almennt. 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 Sauðfé. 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 Heimurinn. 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 Frábær. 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 Beta. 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 Tré. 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 Munur. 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 Kennari. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Flug. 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 Almennt. Almennt. Sauðfé. Sauðfé. Heimurinn. Heimurinn. Frábær. Frábær. Beta. Beta. Tré. Tré. Munur. Munur. Kennari. Kennari. Í uppnámi. Í uppnámi. Flug. Flug. Hlut. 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 Hlut.
Fortjald. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Þjálfari. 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 Bátur. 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 Því. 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 Diva. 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 Borgarstjóri. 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 Alltaf. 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 Menga. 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 Hlut. Hlut. Fortjald. Fortjald. Skammast sín. Skammast sín. Þjálfari. Þjálfari. Bátur. Bátur. Því. Því. Dýfa. Dýfa. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Alltaf. Alltaf. Menga. Menga. Lúa. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Verða. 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 Leikhús. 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 Silfur. Silfur. Silfur.
Silfur. Mála. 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 Stutt. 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 Keisari. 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 Fara. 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 Strönd. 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 Lúa. Lúa. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Verða. Verða. Leikhús. Leikhús. Silfur. Silfur. Mála. Mála. Stutt. Stutt. Keisari. Keisari. Fara. Fara. Strönd. Strönd. Heila. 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 Bambus. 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 Jarðskjálfti. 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 Endurnotkun. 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 Kröku. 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 Vekkur. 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 Framkvæma. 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 Andaðu. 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 Heilsa. Heilsa.
Hilsa. Hilsa. Fauna. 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 Heila. Heila. Bambus. Bambus. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Endurnotkun. Endurnotkun. Kröku. Kröku. Vekkur. Vekkur. Framkvæma. Framkvæma. Andaðu. Andaðu. Heilsa. Heilsa. Fána. Fána. Visku. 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 Brút. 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 Flytjanlegur. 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 Spegill. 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 Útskýra. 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 Mynd. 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 Saga. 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 Byrja. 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 Setning. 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 Flucht. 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 Visku. Visku. Brút. Brút. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Spegill. Spegill. Útskýra.
Útskýra. Mynd. Mynd. Saga. Saga. Byrja. Byrja. Setning. Setning. Fljótt. Fljótt. Þó. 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 Tegund. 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 Dýrst. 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 Tónlistarmaður. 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 Brána. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Samfélag. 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 Einmana. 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 Vináttu. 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 Inni. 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 Þó. Þó. Tegund. Tegund. Dýrst. Dýrst. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Brána. Brána. Ein leið. Ein leið. Samfélag. Samfélag. Einmana. Einmana. Vináttu. Vináttu. Inni. Inni. Efni. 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 Efni.
Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Leiðtogafundi. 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 Sjúklingur. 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 Björt. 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 Tól. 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 Skýrsla. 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 Bakari. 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 Mistakast. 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 Staðreynd. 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 Efni. Efni. Halda áfram. Halda áfram. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Sjúklingur. Sjúklingur. Björt. Björt. Tól. Tól. Skýrsla. Skýrsla. Bakari. Bakari. Mistakast. Mistakast. Staðreynd. Staðreynd. Frekar. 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 Varla. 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 Önd. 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 Tækni. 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 Sovandi. Sovandi. Sovandi.
Sofandi. Breiður. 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 Jarða. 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 Hvergi. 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 Átak. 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 Vindur. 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 Frekar. Frekar. Varla. Varla. Önd. Önd. Tækni. Tækni. Sofandi. Sofandi. Breiður. Breiður. Jarða. Jarða. Hvergi. Hvergi. Átak. Átak. Vindur. Vindur. Hestur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gjöf. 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 Svipað. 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 Framtíð. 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 Skrifstofa. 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 Rigning. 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 Hugur. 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 Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Sérstakt. Mannfjöldi. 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 Hestur. Hestur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gjöf. Gjöf. Svipað. Svipað. Framtíð. Framtíð. Skrifstofa. Skrifstofa. Rigning. Rigning. Hugur. Hugur. Sérstakt. Sérstakt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hvorki. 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 Átt. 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 Jörð. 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 Skin. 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 Sæti. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Skáldskapur. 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 Lágt. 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 Stöng. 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 Mið. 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 Hvorki. Hvorki. Átt. Átt. Jörð. Jörð. Skin. Skin. Sæti.
Sæti. Í staðinn. Í staðinn. Skáldskapur. Skáldskapur. Lágt. Lágt. Stöng. Stöng. Mið. Mið. Skrifborð. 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 Reglulega. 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 Hringrás. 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 Ennþá. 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 Byrðast. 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 Mataræði. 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 Fjarlægð. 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 Lögfræðingur. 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 Meðaltal. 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 Meðan. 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 Skrifborð. Skrifborð. Reglulega. Reglulega. Hringrás. Hringrás. Ennþá. Ennþá. Byrðast. Byrðast. Mataræði. Mataræði. Fjarlægð. Fjarlægð. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Meðaltal. Meðaltal. Meðan. Meðan.